6. käigu paneb sisse Unibet, mängijatelt mängijatele. Tärrista mõnuga, sest Metabo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele vargusevastase kaitse. Metabo full service ainult Stokkerist. Ja on siis aeg avada meil Alerotti alkoholivaba Londero, sest et meil algab kohe Soome ralli. Täna õhtul esimene ratse ja nagu ikka meil tavaks siis läbi nädalavahetuse Delfis võtame asjad kokku otseblogis. Loomulikult meil on oma ekipas kohal ja ka iga päev ei saa me ju ilma rallistuudiota. Minu nimi on Eigo Kaljurand ja minu vastas siis nagu ikka istub ekspert Roland Poom. Ma siis nüüd teen sellise stiilse avamise. See on alati mõnus hääl. Mul täna vist nii reibas olemine ei ole kui sul. Aga päris hea tähelepanek, et Soome ralli ei saa ilma Longerota, nii et meil on ka A. Le Coq'i non-alkohoolik long drink laual, siis oleme nagu koha peal. Jah, et tänase saate ülesehitus on siis selline, et Soomes on meil Peep Pahv, aga kuna seal internet on nagu ta on, et taustal te näete siis Margus Pahvi pilt, et nende kättesaamisel oli ka hirmus häda, et siis Pahv, kui jõuab, tuleb liini otsa, siis me räägime temaga, aga kui ei tule, siis ei räägi. Tavaliselt on teinud ka muidugi Gunnar Kahuti, aga olgem ausad, me mõlemad oleme nii saamatud, et meie ei oska seda teha, me istab, eks Gunnar on rohkem selline fun mees. Ei tead, vaata, asi on selles, et Gunnar on see bossin, sporditoimetuse boss, tal on aega nii palju. Ja, tema võib istuda oma seal klaaskuplis kuskil, kus on ülemuste kontorituba ja seal ta saab Kahuti teha. Me ei saa. Me ei saa, et jah, et ausalt, et see ei osanud teha, et Gunnar on siis see nädal puhkusel, et täna ja homme olen mina siin mikrofoni taga, üle laupäev pühapäev on Kaspar Ruus ja nagu ikka. Mina olen kõik päevad. Sina oled kõik päevad. Soovime hakkama saada. Raske elu. Aga alustuseks siis tegelikult täna juba teil varahommikul sõideti testikatse. Võitis selle lõpuks siis 4. läbimisel Kalle Rovampera. Teised 4 läbimist ei teinud, ehk võib-olla päriselt oli kõige kiirem mees Evans. Ja tegelikult, kui sina oled selline vana esimese läbimise fänn, et esimene läbimine näitab kõige parem, siis oli kõige kiirem Ott Tänak. Ma selgitan uuesti kiiresti ära, miks ma olen alati, kui üldse Shakedownist midagi vaadata, siis esimest läbimist, et mul küsitakse kohe, kui tuleb peale igat rallit tuleb jälle kirju mulle, et kuule, come on, et vaata Shakedowni ikka nagu suuremas pilis. Esimene läbimine sellepärast, et kõik lähevad oma seadistustega, mis on saadud testidel paika. Ja esimesel läbimisel enamasti ei hakata midagi näppima, ei hakata rehvidega midagi proovima, tehakse oma ring ära ja siis teine, 3. läbimine vajadusel hakatakse midagi muutma. Esimene läbimine on kõige autentsem üldse, kui Shakedownist midagi võtta, mis siis võiks olla kiiruse, seadistuse kombo ja kui hästi sõitja ennast autos tunneb. Ja kuna Peep Pahv sai hooldusalas Tänaku kätte, siis nüüd järgmise asjana siis teemegi selle, paneme peale video, vaatame, mida Tänak rääkis ja siis lähme saategi edasi. No Ott Tänak, Soome ralli testikatse on sõidetud, mis informatsioon ja selle 3 läbimise enda jaoks said auto kohta, et see kurtsid pärast esimest läbimist korraks mingit elektrisüsteemi probleemi? Ja, aga see oli pigem lihtne lülitite probleem, et kiirust ei seganud ja see lahenes. Aga ütleme, muidu auto toimimise suhtes nendel teedel, mis hinnagu selle põhjal saab anda? Ega meil ettevalmistus kõige libedamalt ei läinud, et ralli testil samamoodi meil oli väike mootorimure, pidime mootorit vahetama ja põhimõtteliselt kaotasime julgelt pool päeva testist, et me väga palju sõita ei saanud ja ega see meie kuidagi valmistumist lihtsamaks ei ole teinud, aga ma usun, et meil on praegu nii palju, kui meil on ja vaatame, mis ralli toob, et jah, peame siis nii-öelda ise harjuma. No möödunud aastal sa korraldasid siin ühe sükse võimsa etenduse, suutsid Soome ralli võita, kui ma sul käest küsisin pärast Rally Estoniat, et kas selle kordamine võimalik, sa ütlesid kindla ei, aga ütleme siin tiimi pressiteates, mis enne seda rallit nüüd tuli, olid natuke optimistlikum, et selle vahepealse ajaga, kas siis natuke midagi õnnestus ikkagi paremaks saada auto juures? Ma isegi ei oska öelda, millele sa viitad, et pressiteade oli pigem see, et eelmine aasta oli tõesti hästi ja täpselt nii palju seal oli ka, et seal rohkem midagi olnud. No
siin see aasta sõidetakse päris palju uusi kiiruskatseid ja reedel on kohe kavas siin Jari-Mati Latvala lemmikkatse, see Mühimpää, mida 8 aastat tagasi viimati sõideti, et kuidas seda katset näiteks iseloomustaksid, et see on see tehniliselt keeruline või on see nauditav sinu jaoks? Soomes kõik katsed on nauditavad, siin ühtegi igavat ja lihtsalt katset ei ole. Mühimpää üldiselt väga suur lai tee, pigem nagu maantee, aga lihtsalt kruusal ja mõningased suured hüpped. Võib-olla terve kiiruskatse peal on 4-5 aeglasemat kohta nii-öelda, aga suures pildis väga kiired. No reedel on ka veel uusi kiiruskatseid ja laupäeva hommiku ka on täitsa uus kiiruskatse, et kuidas sa neid hindad võrreldes ütleme, teiste Soome ralli katsetega ja kas need toovad mingit sukest uut mõõdet käsi rallile sisse? Esimesel läbimisel uus katse on alati kuidagi keeruline või isegi ütleme, et väljakutse kindlasti. Esimest korda teed sõites, kus ei ole kunagi kiiresti sõitnud ja kohe nagu piiri otsida on alati keeruline, et sa tuleb olla valmis üllatusmomentideks ja loota, et nendest tuleb eluga välja. Eks näis, mis need katsed siin nüüd toovad, aga iga sellisel kujul uus katse on alati väljakutse. No sõitja jaoks on ilmselt ju huvitavam ka, et aastast aastas ühte samu katseid sõita võib-olla tüütab ära, et kui mingid uued katsed tulevad vahele, on vaheldusrikkam lihtsalt. Jah, kui siin Soomes hakkab mõni katse ära tüütama, siis tahaks näha, aga ei siin, kas sa oled varem neid katseid sõitnud või ei ole, keerulised või nii-öelda väljakutsuvad on nad alati. Spordile lisab hoogu Unibet TV, kus saad aastas tasuta vaadata ligemale 100 000 võistlust otseülekandena. Unibet, mängijatelt mängijatele. Vot sellised jutud siis Tänakult, et Ott ise küll ütles selle tagasi, natukene on siin minu meelest tulnud ka viimase nädala jooksul selliseid seinast seina signaale, et see pressiteade, võib-olla ta ise polnud päris tema enda sõnad, olid küll sellised, et jah, lähme teeme, paneme. Dirtfishis ilmus lugu, et meil pole üldse Soomes võimalust ja siis tegelikult nii palju, kui ta seal Soomes eile seal poodiumil oli ja praegu tegelikult on selline, lootusrikas tundub ikka, et tuju on hea. Auto muidugi jälle kohe testikatsel elektrijamad, mis iganes, kus nad testimas käisid, jälle mootoriga jamad, et auto natukene jumsib, aga tundub olevat selline tuju hea ja annab tuld, et ta on võitnud siis viimasest 4 toimunud etapis 3, et tegelikult võiks ju tulla äkki 4. Jah, ütleks nii palju, et me teame, et ta saab sõidetud selle auto kiiresti esimestel läbimistel, kui tee ei ole katki. Soome puhul võib-olla on tema jaoks tuleb kasuks see, et teed on üpris kõva põhjaga. Et ei ole Eestiga selles mõttes võrreldavad. Eestis lähevad teed väga katki, on sellised pehmed liivased, et seal on see olukord vähe teine. Et võib-olla on seal olukord veidi parem küll kui Eesti teistel ringidel, et seda teede katki minekut nii palju ei ole. Aga selles mõttes puhta kiirusega me teame, kus ta niikuinii on. Jah, ma arvan, et Lappi võttis selle asja hästi kokku kuskil ka intervjuus või kuskil artiklis, kus ta ütles, et Ott kindlasti on favoriit, kui see auto kestab, et nii ilmselt saab olema ka, et jah, siin ma ei usu, et nii palju peab siin selle nii-öelda vedrustuse probleemidega tegelema, mis siis teise ringil tekivad tavaliselt, et ei saa nii kiiresti sõita. Tee see ka sellisele lihtsale kuulajale vaatele selgeks, et mis see seadistuses siis näiteks Eesti ja Soome vahel, et mis sa juurde krutid? Ma saan aru, et vedrustus on jäigem Soomes. On seal veel mingi? Jah, selles mõttes, et kuna teed on kõvema põhjaga, ei teki rööpaid, et Eestis tuleb päris palju kohti, kus põhjaga mööda maad seal lohised, et selles mõttes saab kindlasti autoga madalamaks minna, auto on selline vähe konkreetsem ja vedrustuses saab minna jäigemaks ja et see Soome ongi, nagu öeldakse, selline Grand Prix on ju, et see on kindlasti kõige ägedam ralliga, üks kõige ägedamaid, kus ma sõitnud olen ja see on täitsa teine maailm, et võib küll võib-olla öelda, et Eesti ja Soome on sarnased, aga ega tegelikult nad ei ole, et võib lihtsalt ütleme katsete keskmise kiiruse põhjal võib-olla võime öelda, et jah, keskmised kiirused on sarnased, aga ega seal rohkem sarnasust minu meelest ei ole ka. Jah, et kuna Poom selgitas ära, miks ta on siis sellise testikatse esimese läbimise fänn, siis võtame läbi lihtsalt, mis vennad üldse teinud on siin vahepeal 2 nädala jooksul, mis nad üldse enne rallit rääkinud on.
et hommikul esimesel katsejärel siis Esa-Pekka Lappi jaotus 0,1 sekundiga. Aga Lappi, ma ei tea, kas ta lõvikonservis öelnud, ausalt, mina ei mäleta, millal ta viimati oli, et ma lähen võitma. Ma olen valmis riski võtma, ma lähen võitma. See on selline natuke ega sellist Lappit veel ei mäleta. Pole kunagi olnud minu meelest. Minu meelest ka ei ole kunagi olnud. Ma teen sellise teistmoodi küsimus, et kas ta siis, ütleme, reede õhtuks jõuab finišisse üldse, et kui ta lähebki nüüd riski võtma, nagu ta ütles, et võit. Ma arvan, et Lappi on praegu suhteliselt heas kohas oma kogu selle paketiga, et ta on autoga väga rahul. Ise ta on väga heas vormis, ma arvan, et Lappi pole kunagi ka WRC autos nii heas vormis vist olnud, et ta on siin 3 poodiumit juba või 4 poodiumit see hooaeg, on sõitnud võidu peale, küll ma ei mäleta nüüd, mis rallis oli, et tegi väljasõidu esikohal olles, aga ta on nagu ka enne Eestit ütles, et ta läheb võidu peale sõitma Eestis. Küll ja reedel kohe hübriidiprobleemid ei lasknud sellel juhtuda ja ei lasknud võidu peale isegi pretendeerida, aga no selles mõttes ma usun, et kui Lappi on heas vormis, auto töötab, kõik klapib, siis ta seal eesotsas on ja ta üritab vähemalt vahet väiksena hoida. Kas ta Roompärale vastu saab? Oti, puhta kiirusega ta Otile ka niikuinii vastu ei saa ja ma arvan, et ka Kallele tegelikult ei saa, et seal lihtsalt peab olema tal natukene mingi olukord peab tal natuke parem olema kui teistel, et stardipositsioon isesest on ka hea. Ma ei tea, ma usun, et tal on see kõik olemas tegelikult, et seda teha, aga teistel võib-olla natukene peab midagi ebamugavat olema seal autos, et Lappi saaks selge nagu liidripositsiooni sealt võtta. Et seda ma küll usun, et ta suudab seal väga lähedal olla ja pinget peal hoida. Aga kas ta puhta kiirusega nüüd läheb esikohta võtma, ma ei oska öelda, pigem veidi kahtlen võib-olla. Ja miks meil on need londerid laua peal? Alkoholivabad londerid, seda vist peab ikkagi muidu võib-olla pahandus tuleb siin reklaamiseadusele. Alkoholivabad londerid, sest tegelikult no Rikki ootame luurjate küsimusi. Parim küsimus siis saab kasti londorit, mis on seal. Et ülejäänud kasti me joome siin ise raeval ära nende päevade jooksul. Ja testikatse 3. oli siis esimesel läbimisel, oli siis Rovanpera. Ja tegelikult võtame kohe Marko küsimuse, et arvatavasti on nädalavahetuse jooksul tulemas ka vihma. Et kuidas lähenetakse siis, kui on vihmasadu? Kas rallisõitjad ise valivad kiiruse ja käigud või on vastavateks ilmastikuoludeks tehtud ka teine legend? Et kas ja kus, kuidas see muudab? Ja siis ma kohe, et kui sa saad pikalt rääkida, et see kui vihma tuleks, see vist oleks ikkagi Rovanperale selline jackpot. Kindlasti muudab olukorra paremaks. Vihmaga jälle nagu Soomes on see, et kui palju ta tuleb, ma ei usu, et teda nüüd palju tuleb, ma ei ole ennustust vaadanud, aga jällegi, et oleneb jälle, mis ilm varasemalt seal olda, et kui hästi see maapind seal vee vastu võtab, kas seal tekib loik, ei teki, aga Rovanpera jaoks kindlasti oleks ideaalne, kui veits tuleks ja saaks selle pinnase kinni. Kas tehakse seal mingit legendi vihmasteks oludeks, ei tehta. Ainus, mis tehakse, on nii-öelda vihmaseadistus, mida natuke näpitakse, et veidi läheb pehmemaks auto. Aga see on ka kõik tegelikult, et legend ju kirjeldab teed, et ega tee ei muutu sellest nii-öelda, tee on alati sama, mis iganes olud seal on, et legend jääb ikka samaks. Jah, et ilma tieden laidos pistefi ütleb, et nemad ikkagi näitavad, et päris suur saju tõenäosus on, et siin hommikuks mingi 5 miljon ikkagi öö jooksul tulnud, et midagi. See vist ei ole selline, mis nagu väga kaardid sassi lööks. Jaa, ma ei usu, et midagi võib-olla, jah, pigem mitte, aga jällegi see võib nagu lüüa selle sassi, et kui me puhtalt kiiruslikult hakkame vaatama, kes on kõige kiirem võiks olla, et see võib selle sealt veits sassi lüüa, et okei, Kalle võib saada sealt edu, aga see, mis Kalle taga hakkab toimuma, et kes kui hästi vihmaga Soomes adapteerub, et seal kiiresti sõites metsa vahel üle hüpet, vihmaga ei ole kõige lihtsam. Et seal võib täiesti vabalt juhtuda, et tuleb Evans, kes on harjunud seal Walesi märgade tee peal sõitma, et ta hakkab sinna kuhugi, ma ei tea, liidripositsiooni võib-olla lööma, et see võib pigem selle tagumise otsa nagu teha huvitavamaks, et ma usun, et ikkagi Kalle suudab, vahet ei ole, mis ilm on, ta suudab seal võtta selle ohjad enda kätte ja liidripositsiooni hakata hoidma ja ma arvan, et isegi seda ma loodan, et ei hakka ta nagu liiga seal teistelt eest ära minema, et see ikkagi põnevus püsiks. Evansi tegelikult testikatsed olid vist päris lubavad, et tegelikult teise läbimisel oli ta kõige kiirem ees ja 3. No okei, lõpuks Ralle oli ainus, kes 4 korda sõitis, tahtis vist lihtsalt linnukese kirja saada, et
Evansi seis justkui on lubav, et on ta, et sulle Soome kinni pannud, ehk soomlased on nüüd 4 korda järjest, et sulle võiduta. Et nagu Evans on nagu olnud selline natukene, ütleme, pole olnud päris ta ise. Selle täna hommiku põhjal, kuigi see on väike sutsakas, justkui on nagu seis on nagu lubavam. Ma ütleks, et tegelikult seis läks lubavaks Eestis juba, et üllatavalt hea oli Eesti kiirustal. Ei osanud üldse arvata seda. Ja pani ju tegelikult 3 päeva järjest võidu seal, nende kolmik oli Neville, Evans ja Lappi on ju. Et seal ta näitas küll ikka väga head tempot ja stabiilsust. Nii et tegelikult kui me näeme Shakedowni põhjal, et see kiirus on ka Soomes olemas, siis miks mitte? Nagu ma ütlesin, kui olud tulevad sellised, et need mängivad talle veel kaardid kätte, siis ta võib hakata väga üllatama siin, et me ei pea teda siin hakkama sättima seal 4.-3. koha peale, vaid ta võib vabalt tõusta ka veel seal kõrgemale. Kas puhta kiirusega jälle, üllatada võib alati, ütleme kuivades oludes, aga ma ei ole liiga optimistlik praegu Evansi puhul, võib-olla nagu ka liiga optimistlik ka Lappi puhul ei ole, et nad suudaks seal võtta ohjad kätte ja seda üritust seal juhatama hakata. Et ma arvan, et siin on ikkagi nagu üpriski selge suund, et kui ühtegi probleemi pole Kallel, siis ma ei näe ühtegi põhjust, miks ütleme seal pühapäevaks ta ei peaks seal ees olema, eks kui vihma tuleb reedel, ideaalne Kallele, kui ei tule, siis kindlasti see reedene päev võib olla selline, et me ei oska öelda, kus ta on, kui palju ta nende selle puhastamisega kaotab, aga küll laupäeval ta selle tagasi teeb. Ja hommikul siis esimesel läbimisel oli kiirselt 5. mees oli Teemu Suninen, tema kohta tegelikult päris ootamatult tuli isegi võib-olla eile see Joutri ütles, et ei ole, mina mõtlesin, et ta siin praegu näitab ennast järgmise hooaja vaates, Joutri ütles, ei, meil on järgmise aasta lõpuni kõik käed löödud, et sel aastal stardib Tšiilis, järgmine aasta vähemalt oli vist 7 etappi. Ma ütles umbes 7, et enne hooaega lepitakse kokku, kus ta sõidab. Ehk ta nii-öelda siis selle Priini koha vist sai ikkagi järgmiseks aastaks endale. Tegelikult hea meel, et väärib täiesti. Absoluutselt, täiesti nõus. Ja tegelikult ega enne Eestit ütles ise ka või kui olid intervjuudes teema, et kuhu ta võiks platseeruda, siis ta ütles selgelt välja, et 6. koht on tegelikult see, et kui kõik tulevad lõpuni ilma probleem, siis 6 on maksimum. Kui keegi sealt eest ära kukub, siis sealt arvel ta saab paremaks, aga ta tuleb sõitma esimest rallit põhimõtteliselt ralli 1 autoga. Et ma ei lähe 3. koha peale võitlema, veel rohkem ma ei lähe võidu peale võitlema. Ja tegelikult Soomes on sama, et see ei, seal Soomes juba Johtru ütles, et siin juba pannakse või? Ja siin läheb panema, et nüüd läheb, ta vist ise ütles ja nüüd on ka jah, Johtri ütles, et see on siht, ideaalne siht oleks 3. või poodium tähendab, et see sellist rahulikku täristamist ei ole, et Eesti oli ettevaatlik, siin minnakse panema. No selles mõttes see nagu veits oleks loogiline, et ühe ralli teed ette, järgmisel kodurallil lähed paned, on ju. Aga jällegi, kui mõistlik see on, selles mõttes ta on heas positsioonis, et ta on nii-öelda 3. sõitja ja kui ta punkte ei too, mis seal ikka. Hea turvaline mees lihtsalt, kes nagu tuleb ilmselt normaalse tulemusega võiks lõpuni tulla, on ju pingeid peal ei ole ja kõik on korras. Aga kui ta tahab minna näitama, siis me teame, et ta suudab, sest jälle kuskil ta siis nii-öelda tõi paralleeli 2017 aasta, kui ta sõitis oma esimesi rallisi üldse WRC-autoga, oli Poola ja Soome, siis ta ütles, et seal ei olnud tal nagu mitte midagi muud teha, kui minna ja panna. Paneb välja, siis paneb, aga ta peab näitama oma kiirust ja seal ta näitas oma kiirust. Et tegelikult, kui ta tuleb siia mentaliteediga nagu, et win it or bin it põhimõtteliselt, siis ta võib vabalt seal ees otsas olla. Aga ma väga ei usu seda, ma arvan, et seal ees on nagu sellised mehed, kes nagu teavad väga täpselt, kuidas siin sõita selle autoga, et Suninen ei lähe, ma arvan, ta võib üksikutel katsetel küll olla seal poodiumi koha peal. Aga et kogu ralli ära tuua selle tempoga Soomes, päris karm ülesanne. Ta on nagu natukene, see kõleb võib lollist, on vaese mehe tänak, et on nagu kiirust nagu on, siis mingi hetk lendas sarjast välja, nüüd saab nagu teise võimaluse. Nüüd on, tänak tuli ikkagi vägevalt tagasi, nüüd on lihtsalt teemruht näidata, et ta ikkagi suudab nüüd stabiilselt sõita, et ei ole päris see, et esimeses kurvis lased pikaks välja. No tegelikult kui vägevalt Ott tuli, tal oli ka ikkagi rallisi, kus ta katkestas jätkuvalt ka tagasi tulles ju. Oli rallisi, kus ta ei saanud tempot üldse üles, et see selles mõttes see on hea paralleel võib-olla Ottiga tõmmata, et üpriski sarnane on see käik olnud, võib-olla Suninenil see paus oli natuke pikem, kus ta ei saanud siin suure autoga sõita, aga
aga jaa, selles mõttes ma isegi, see loogika oleks olemas, et tulla ja näidata siin kiirus ära, kui järgmise ütlesid, et järgmise aastaks on tal 7 rallit taskus, on ju. Selle lepingu asjad võime üldse siin, küsimus oli ka, ma väga osavalt oskan sisse timmida, et seal oli Joht ütles, et on võimalik, et paneb ka täishooja, et võib-olla on pool, võib-olla on täis, et tegelikult ei ole üldse teada, mis saab. Ja siit ma võtan kohe anonüümsust paluva lugeja küsimused, et mis te arvate Tänaku Hyundai juttudest? Ehk tegelikult Hyundai nüüd seostatakse nii Kallega, nii Tänakuga, et tundub, kõik vihjab sellele, et Neville'i enam ei usuta. No tegelikult ma ütleks, et Neville on ideaalne teine sõitja. On. Et ta võtab alati, no mis alati, enamasti ikka võtab kindlad punktid ära ja tempo on hea ja võidab ka vahepeal. Aga seda teravat tippu tal ei ole. Et kes võiks tiiti peale sõita, tal see tiiti peale sõit ei tule hästi välja, pole midagi, see pole saladus. Et Ott kindlasti on tiiti peale sõita ja Hyundai'l on kedagi vaja, aga siis natuke Hyundai'l hakkab jälle neid sõiteid paljuks seal rivis jääma. No seal on see sama Joht ütles, et täitsa võimalik on, et sõidavad 4 autoga, et kui vähegi saavad kuskilt Lõuna-Koreast rohelise tule, et paneme eelarvet juurde, et ei ole välistatud ka 4 autoga sõitma, mis on super. Väga mõistlik oleks, siis olekski see loogika olemas, et nii-öelda üks on noore sõitja, kes sunninen kui noor ta on, aga pigem arvestame, et ta on ikkagi noor sõitja. Et see loogika oleks olemas 3 põhivenda ja üks, kes seal õpib ja saab vajadusel ühe välja vahetada seal, kui keegi ees lõpetama hakkab. Aga selles mõttes see loogika on täiesti olemas, et mina olen kuulnud siin tegelikult tükk aega kuulujutte, et Oti ja Toyota kuulujutte, siis tegelikult ju palju rohkem loogilisem on see, kui ta läheks Hyundai'sse tagasi, sest Hyundai ei saa lasta Oti käest ära Toyotasse. See oleks ju katastroof tegelikult, kui Toyotal on Rovanpera ja on Tänak ja on Evans ka. Ja ma eeldan, et see vist loogika on see, et see kõige tähtsam pusletükk hetkel on see Rovanpera, mis ta teeb. No seal ei ole kahtlust, mis ta teeb, see on Toyota on kindel. No, sa ei usu seda teooriat, et tuleb lööb rahapakiga uimaseks. See mõttes, et kui sul on ikkagi valida, see on vana hea teooria, et kuskilt on vahet pole, kas 2 miljonit, 3 miljonit ilgelt suur raha, tegelikult on seal ikka suur vahe, et sa saad osta endale maja või jahi juurde, eks ole, mis tegelikult on ju lõbus. Need on tal ära ostetud juba. Ei, alati saab rohkem, eks ole, et sa saad ju tuhud ja osta mingi asja juurde, et tegelikult, kui sul ikka mingi selline arvestatav vahe on, siis on ju tegelikult on ta kummalisemaid asju juhtunud, ütleme niimoodi rallimaailmas. Ja tegelikult ka ju, kui Ott Hyundai'sse läks, oli päris kummaline lükka. Alati on raha mängus. Me ei tea lepingu taustasi, me võime teada seda nii-öelda baas palga suurust umbes, aga tegelikult on ka iga poodiumi eest, iga võidu eest, tiitli eest preemiad, et kuhu suurusjärku need jäävad, me ei oska öelda. Aga ma arvan, et Toyota on kindlasti valmis maksma nagu konkurentsivõimelist palka, et kui nad väidavad, et Hyundai maksab rohkem, siis võib-olla see on see baas palk, mida nad rohkem maksavad, et tule sõida kas või 10. koha peale ja ikka saad selle numbri kätte. Aga miks ma väga ei taha uskuda, et ta sinna Hyundai'sse läheb, et Rovanpera on nii lõimunud selle Soome ja Toyotaga ja ta teeb mingi muid sarju kaasa, sõidab Toyotaga drifti. See on ja Latval ütles, et see on tema boonus, et nad lubavad tal kõike teha, et Hyundai's tal ei oleks igal sellist vabadust nagu Toyotas me anname, et jumala eest, et mine drifti, sõida rulaga, pane ma arvan, et nad ütlevad, võta Toyota hiluks ja pane Dakari ka, kui tahad, et Rovanpera on nii nagu, ta on lihtsalt nagu, tal on peas minu eest nagu üks mootor, et ta on nagu 100% autospordis sees ja ma arvan, et see, mida Lattale välja ütles, et see kogu kompott, mida nad suudavad pakkuda, et see ei ole ainult ralli, et nad suudavad lõpuks võib-olla Rovanpera, kui ühel hetkel võtab Latvale juhi koha seal üldse üle, me ei tea, et see kogu pakett Soomes koha peal, kui see palgavahe on 10%, 20%, ma arvan, et teda nagu ma ei tea, ma ei taha üldse uskuda, et ta läheks Hyundai'sse, see tundub kuidagi täiesti ebareaalne. Aga teeme selle ringiga tagasi, me üldse vastame, Tänaku jutud, Hyundai jutud. Usud sa, et on kuskil juba küsitud midagi kuskil koridoris räägitud, et kas sa arvad, et Hyundai on nii meeleheitel, et no see mõttes meeleheitel on halb sõna. Ei, meeleheitel on halb sõna. Ma võtan selle tagasi, selle lõikame välja, kuni me ei lõika midagi välja. Aga see mõttes, kas sa usud sa, et näiteks on juba midagi on nagu kuskil tääriveri tehtud või sa arvad praegu pigem on see selline, lihtsalt tuli 2 ralli vahel on 2 nädalat, me peame midagi kirjutama case? Ma arvan, et kuskil ikka midagi rääkinud on. Autospordis või rallis on suur vahe näiteks F1-ga, et seal kõik on koos kuskil servicepargis ja kõik räägivad juttu.
ja ma usun, et ka Ott on rääkinud seal Hyundai juhtidega. Et miks võib-olla ma seda usun on see, et Oti kommentaarid, ka ma arvan täna Shakedowni esimese läbimise lõpus oli selline, et ta ütles, et see auto elab jälle oma elu ja davai, lähme vaatame, mis teeme. Et peale Estoniat minu meelest see oli nagu põhimõtteliselt confirmed, et ta vaatab midagi edasi, et ta ei jaksa selle autoga veel 1 aasta tegeleda. Et kui Wilson ütles kuskil intervjuus jälle, et ta oli Otile öelda, et kuule, et me ei saa siin alla anda, et paneme edasi. Et Otil ka aeg tiksub. Kaua ta viitsib seda meelelahutust teha? Ma arvan, et ei viitsi kaua. Tal on selge siht, et ta tahab 1 tiitli vähemalt veel võtta ja ta lootis, et seda saab Fordis teha, tuleb välja, et ei saa, et ta peab leidma mingi lahenduse ja kas Hyundai on parim valik, ma ei oska öelda, aga kindlasti Ford ei ole parim valik selle tegemiseks. Ja siis veel, mis siin hommikul toimus, kõige suurem üllataja, negatiivne oli Rally Estonia põhjal just Neville, et kui Rally Estonial tundus, et täitsa konkurentsi võimeline mees ja võitsin äkki ongi saanud kiirete teedega sõbrad, siis täna hommikul kohe üldse ei tulnud, et oli lõppeks ka Ratsutast aeglasem, mis nagu pole päris tema tase. Et kas on koht, kus ta peaks mures olema või see testikatse nüüd nii suur asi ei ole? See ei ole nii suur asi kindlasti, aga Soomet on kindlasti keerulisem sõitu kui Eestit. Seal ei ole kahtlustki. Ja Eesti teed, ta oli üllatavalt kiire, pole midagi öelda. Täielik üllatus, mis ta Eestis tegi. Kas ta suudab seda Soomes jätkata? No vaatame. Soome teed, viimati ta oli Soomes poodiumil 10 aastat tagasi. Oma teisel täishooajal. Ma ei tea. Jälle, ma võib olen täna selline pessimist, aga sa oled õudne, mis sa oled mul oli nii halb uni täna öösel, aga ma ei usu Neville'i ka, ma ei tea, ma ei usu, et ta suudab siin jätkata selle hooga, mis oli Estonial. Soome on palju keerulisem ralli, ma ei taha uskuda, aga ma loodan, et ma pean oma sõnu sööma, et ma tahaks, et tegelikult need kõik tüübid sõidaks seal, paneksid esikoha peale sekundis, aga ma ei tea, mul ei ole usku Neville'i, ma ei tea, miks, ei ole. Ja siis, mis seal veel on, Lubee oli Lubee, käis seal Soomes sellel rallil, kus Tampere lähedal, kus Tänat pidi käima, sai seal vist ütles, et pole elu sees sellist vihma näinud, et lõppeks väga palju võib-olla targemat siiski ei saanud, et sai sõita ja väga palju nagu seadistada masinat ei saanudki. Ja lõppeks, meil on seekord 9 masinat ja ei ole mitte Serde Riidis, vaid meil on Jari-Matti Latvala ja talle vist Kantunen ütles, et kohtadele 4-8 pead sõitma minema. Ja Latval ütles, et jumalast mõistlik plaan tundub aus. Ja aga kui me nüüd täna hommikut vaatasime, siis põhimõtteliselt igal läbimisel sekund kilomeetri kohta äkki siis. Mida kas on oodatav või arvasid, et on natukene rohkem konkurentsis? Ma ütleks niimoodi, et Lubeest ja Katsutast võiks jagu saada. Katsuta on super, oli mis sa ajad. Katsuta, ma arvan, oli Neville'is ka parem. Ma arvan, Katsuta on liiga narm võrdlus võib-olla isegi, või ei? Ma ei oska, Katsuta hooaeg on selline, et ütleme, oleks tema nahas, siis tunneks päris ebamugavalt ennast. See on ikka kohutav hooaeg olnud. Neid autosid on kantud maha päris isuga. Eesti oli ka pigem ju ikkagi halb. Ei saa jälle öelda, et juba hea oleks Eesti olnud. Soome loomulikult koduralli tal ja mõistlik oleks siin head tulemust minna tegema. Aga kogu jälle, ma usun, Katsuta on kogu aeg suutnud teha selliseid rallis, et ta sõidab 1-1,5 päeva, paneb nagu väga hästi. Ja siis mingi päev langeb täiesti ära, hakkab tulema mingi tobedaid vigasid, spinne värke sisse. Et ma ei kujuta ette, kui teised suudavad seal eest korralikult panna, siis kas Katsuta julgeb neid riske võtta, et teistega võidu sõita nagu selle hooaja põhjal, mis tal olnud on. Need on suured riskid, et jälle hakata siin selle mõttega flirtima, et ta selle auto jälle kuhugi metsa vahel jätab. Kuidagi keeruline, ma arvan, saab tal see ralli olema. Aga kiiruse poolest ta kindlasti on seal top 5 võiks sees olla. Mis sa arvad Latvale, kui sa peaks ennustama, et oletame puhta sõidul, et arvad, et jätab Katsuta Lubee selja taha? Lubee võiks küll ikka ette. Ma arvan, et Lubee võiks ikka ette. Et kui pikk see paus tal nüüd on olnud 3 aastat või? Jah, 2021 vist tegi ühe ralli. Ja Rootsi, mis ei jõudnud lõpuni. Ja ta ütles ka, et 2 täis hooaega on pausi olnud. Ta ütles, et ta tõi ise võrdlusse lööbiga, et kui lööb tegi pausi, siis lööb sai nagu korralikult testida enne masinad. Aga praegu need
reeglid nii karmid, et ta pole saanud korralikult testida, on töristanud ainult nende historiki autodega, et läheb nagu aega. No tegelikult see esimesel läbimisel, Tänakud oli vahe, mis ta siis on, ligi 7 sekundit ja Lubega oli 4, et esimene läbimine oligi nagu võib-olla selline teisel ringil juba 2 sekundit Lubega vahe ja kolmandal ringil 1,3 Lubega vahe. Et ilmselgelt oli näha, et iga ringiga Shakedowniga sai oma tempot paremaks ja ralli jooksul ka kindlasti see muutub, et tegelikult Lubest võiks ta jagu saada, ma arvan, et see võiks olla tal kindlasti eesmärk, et ta viimane ralli 1 auto ei ole. Aga kas 4. koha peale ta suudab sõita seda, see tundub ulme praegu jah, et me selgelt näeme ju, et nendest aegadest, et kui palju need paranevad, et ta võib-olla suudab seal top 5 aegasi, top 4 aegasi sõita seal pühapäevaks, aga siis on juba nagu see 4. koht, ma arvan, käest läinud. Inmar küsis, me teeme loomulikult sellega ära, et me ära ei unustaks. Testi katse algas 9.01, homme hakkavad kõik katsed 8.05, 10.05. Ups, sorry. Et selline, ma arvan, Inmaril on OCD, tema tahaks näha, et asi algaks täistunnil, et miks ei alga asjad täistunnil? Tegelikult see aja, ütleme siis service out näiteks, võime öelda, et oletame kell 6 ja siis ülesõiduks antakse näiteks, ma ei tea, 33 minutit. Et sealt tekivad need minutid juurde, et see ei ole, et esimese katse start on täpselt kell 9.00, et tegelikult see sõita jaoks hakkab see pull oluliselt varem peale. Esimene AKP on service out, siis järgmine AKP on nii-öelda ajakontrollpunkt, mis minnakse enne katset ja siis katseaeg on veel nagu viimane ajakontrollpunkt enne katset. Et neid on nagu palju seal ja ülesõiduaegasi ei panda kindlasti ümmargusi numbreid, et neid mõõdetakse välja täpselt, mis need reaalsed ajad on. Ja meil on Rally Jaks arvestus, kus loomulikult, kes oli kõige kiirem, seal vist oli küsimus, kui Solberg on kohal, et see mees oli jälle täitsa omast klassist lõppeks. Kuigi tegelikult nii ülivõimas ei ole, kui siin muidu on olnud, aga Linnamäe 14. aeg, Virves 15. aeg. Kas Solberg ei sõida punktidele või? Ei. Oho. No ma arvan, ta on arvestanud, et ta see läheb hullu panema ja seal ei jõua lõpuni, vaata, et ma arvan, ta ei suuda tagasi hoida, et seal ma lähen ju nii vajutama. Aga see Linnamäe 14, Virves 15, kas on põhjust muretsemiseks, teeme sellise klassikalise ajakirjaniku küsimuse? Ma ei usu. Ma arvan, et siin on ees hunnik sõitjad, kellest nad suudavad üle sõita. Linnamäe puhul võib-olla on see loogika, et tavaliselt Shakedownil paneb hästi kõva aja ja siis hakkab vaiksemalt peale, et praegu võib-olla on nagu vastupidi. Eks me näe, ma arvan, et siin on küll sõitjad ees, kellest nad suudavad üle sõita ja tegelikult see sinna top 10-sse võiks ju ideaalis mahtuda ikkagi. Jah, ja eks vist Virvesel oli see ka, et oli mingi esimesel läbimisel mingi jama, et kohe oli vist kapott jälle laht, et tal on rääkiri. Ja siin oli üle 30 sekundi kaotust Linnamäel, et seal oli probleem, jah. Et kindlasti ei saa kerge olema neil, et sellist sõitu me tõenäoliselt ei näe, nagu Eestis oli. Eestis nad olid ikka väga head. Siin on see sats on nii tugev koos, kes kõik tahavad sinna top 5 näiteks mahtuda. Et keeruliseks läheb kindlasti, aga ma usun nii palju, et siit rallilt, kui top 10-sse mahtuda, on päris hea saavutus juba. Ja meil Delfi toimetuses siis rallientusiast Ants Kultkepp tahtis teada, et miks nii vähe eestlasi on. Et selles mõttes, et tegelikult nende 3 nimega saimegi eestlased kõik läbi käidud. Et tegelikult on aegu, kus on ju olnud seal nagu metsikult. No ma saan aru ka, et sulle Rally Estonia oli nüüd ja nüüd, eks ole, 2 nädalat ainult Soome, aga miks ei pingutata, miks pingutamine vales, miks ei tehta nagu 2 järjest, et ideeliselt võiks ju paljudel sõitjatel olla see koht, kus saaks nüüd Soomes ka näidata. Idee on ilus, aga ja see aeg, kui seal oli 5-6 eestlast kohal, see tõenäoliselt oli enne Rally Estoniat. Nii kaua kui Rally Estonia on kalendris, siis ütleme eriti, kui sõidad seal WRC 2, siis need kulud on nii suured, et üks ralli, ma ei tea, suurusjärk 70 000 eurot, et 2 nädala vahega panna nagu selline raha kuhugi alla, et hästi keeruline on seda kokku leida. Ja madalamates klassides ma arvan, et täna selliseid sõitjaid vist Eestis veel ei ole, et kes nagu võtaks selge plaani käia WRC rallidel sõitmas. Et
Eesti oli hea selline, kodus ikka hea, kui tuuakse koju kätte, siis tuleb sõita, aga välja pole ka veel võib-olla pointi minna, et mõni aasta läheb aega veel. Vot, kuna me Kahuti täna ei tee, siis ma mõtlesin ise rubriigi välja. Mul vahepeal meeldis peale Rally Estoniat tuli see, mis ta on WRC promootori, mis iganes spordidirektor, see Peter Thull, ma ei oska hääldada isegi. Ma teen, seal oli tal, Thull siis rääkis, mis ideed neil on lauas WC sarjas, kuidas järgmine aasta sari parem. Oli selline, ja üsna väga palju ei ole, minust ei olnudki väga palju konkreetselt räägitud, et mis on need ideed, millega nad tahavad, kas augusti lõpus on see FIA nõukogu, äkki on juba augusti lõpus, mis on need ideed, mis on laual, mida nad tahavad siis sinna lauale viia, mis on tähendab hetkel veel arutlusel, siin on siis oma sõitjad, tiimid, kõik osapooled on pannud oma ideed alla, mis oli kõige naljakam, et Tull ütles, et nägi numbrid ja oli üllatunud, et pühapäevane rallipäev on nii populaarne, et siis nad said aru, et see on nii tähtis, et selle peab ikkagi korda tegema, et see on kõige tähtsam. See on muidugi pull, et sellisel kohal mees avastab sellist asja. Rubriigi nimi on siis, ma ei oska rubriike väga teha, siis kas poom kiidab heaks või laidab maha. Väga lihtne, 4 asja. Ma teen selles, mis on esimene, et üks idee, et ralli eelne kvalifikatsioon tagasi tuua. Oli aastatel 2012 kuni 14. Idee, miks mõeldaks sellele, et ERC-s töötab väga hästi. Vastlause on see, et on oht, et praegu võib-olla Rovampera ei võida selle pärast mõnda rallit, et alustab halvast stardikohast ja natukene tõmbab seda, natuke tõmbab võib-olla tema sellist edu ja punkte maha tänu sellele, et on oht, et keegi hakkab valitsema. Keegi hakkab valitsema, ma arvan, et sulgudes kõik seda aru, et äkki Rovampera hakkab valitsema. Et kas ralli enne kvalifikatsioon kiidad heaks või laidad maha ja miks? Ütleme, kui võtta paari aasta tagune kvalifikatsioon, mis ERC-s oli, siis ei kiida heaks. Põhjus oli see, et näiteks minul Poola rallil ma nägin, et ma kiirusega ei suuda sinna top 3 sõita Shakedownil. Ja mida ma siis teen? Ma ei taha Poolas minna teed ka puhastama sinna liiva sisse. Minu lahendus oli see, et ma sõitsin siis umbes sinna 15. kuni 17. koha peale Shakedownis, mis tähendas seda, et mul oli järgmiseks päevaks ideaalne stardikoht. Nüüd seda muudeti, et äkki oligi suurusjärk top 20 läheb arvesse. Siis juba nagu võiks enam klappida. Samas jälle see keerab WRC selle nii-öelda videopildi tuksi. Et kuidas seda sättima hakata, kui keegi ralli 1 vend on seal 15 on ju Shakedownil, et kuhu hakata teda panema seal? Ma arvan, see loogika vist on see, et mingi ERC-s ka vist nad saavad valida, eks ole, et see kõige esimene vend saab ise valida, et ma arvan, et see vahemik 9-8 Rovampere on kõige kiirem, siis läheb sinna, et no nii, vali enda stardikoht. Ma olen isegi vaadanud seda, päris selline tegelikult, see on selline odav ja juustun, et seda võiks nagu veel ägedamat teha. See protsess iseenesest on äge, et Linnamäe läheb, ma alustan nüüd esikohad, kõik vaatab, miks ta läheb esimesena. Et mingi selline pull nõks seal ikka on. Ja ma räägin, tegelikult ma nagu suures pildis olen nõus, et see peab olema hästi läbimõeldud, kui paljud lähevad arvesse Shakedownil, mis saab, kui ta on sellest numbrist väljas top 10, top 15, mis siis saab. Kui see loogika on nagu normaalselt paigas ja ei ole sellist asja, et sõitjad saavad hakata, ma ei tea, Sardiinia rallil seal kuidagi tehislikult jäävad vahepeal katse peal seisma, ütlevad, mingi probleem oli ja saavad sealt selle tõttu midagi muutub, on nii-öelda top 10 väljas ja nemad ei saa kohta valida, stardibki seal 15. Et kui see loogika on paigas, et sellist asja ei juhtu, siis kvalifikatsiooni-katse on väga hea mõte. Sa pead ütlema, kiidan heaks. Kiidan heaks. Okei, üks asi, mis on ka see, ma väga pikalt seda et osad etappide lühendamine, et see on, et on eeldatavasti on siis, ma arvan, et eeldatavasti kannatab sellised etapid nagu Rally Estonia, mis siis eeldatavasti ei oleks 3 päeva, vaid oleks 2. Täiesti nõus. See 4-päevane ralli on, ma arvan, selline iseenesest nagu äge formaat, mis on kogu aeg olnud, aga hooaja vahel võiks lisata sprintrallisi, mis ongi maksimaalselt 2 päeva. Teed oma mingi 150-200 kilomeetrit ära ja kõik, 200 on palju isegi, paneme 150 kilomeetrit. Ja ma arvan, et see võib pakkuda hoopis nagu midagi täiesti teissugust sarjale ja need katsed isegi võib-olla võiksid olla nagu mingi teise loogikaga tehtud, et me ei pea 150 kiltsa metsa vahel sõitma, vaid leiame teemegi publikule rohkem või selles mõttes sõitjana see ei ole nagu äge,
sõitjana sa ei taha sellist asja teha, aga põhiküsimus on ju see, et tuleks meeskondi sarja juurde, tuleks publikult sarja juurde, et midagi peab muutma, et kuidagi peab fännide juures olema, et kõiki viitsi tulla sinna metsa vahele ja ralli nädala jooksul vaadata seda ühte publikukatset, see ka nagu ei kõneta väga, et mingi loogika peaks paigas olema ja ma olen hästi palju näinud seda, et neljapäeval hakkab ralli ja siis reedel küsitakse mul, lähed kuhugi grillima mingi sõprade juurde ja küsitakse, noh, kes võitis ralli reede õhtul. Mida kuradi, et rallit on veel nagu 3 päeva panna põhimõtteliselt, et millest sa räägid, et noh, see, ütleme, selle inimeseks, kes rallifänn ei ole, kes tahabki näha võib-olla üks päev seda rallit, tema jaoks on nagu ebareaalne, et nagu 4 päeva peab sõitma, et saada tulemused kätte. Et selles mõttes see on hea point, et vahele visata sprintrallis, nii et Roland kiidab heaks. Punktiga seel rehvide vahetamine. Seal on väike lausel, see on see Rovampere idee, no öeldi ka, et tegelikult seal pole pointi, aga point oleks see, et tooks nad kuhugi inimeste keskele nii-öelda rehvi vahetama, et ta oleks selline interaktiivne asi, eeldatavasti see tähendab seda, et kuskil punktiga seel oleks rahvamassid ümber, vennad oleks sinna, mässaks autodega, kõik saaksid vaadata. Kiidan heaks hetkel, aga puhtalt sellepärast, et seda jälle publikule midagi juurde pakkuda. See ei lahenda pühapäeva probleemi ära, kindlasti mitte. Praegu on enne punktikatset on sõitjatel selline julgelt tund aega istuda, süüa, vedeleda ja mitte midagi teha. Et selle aja jooksul iseenesest võiks nagu midagi teha, et rahval oleks ägedam. Selle poole pealt ma olen väga nõus. Aga jah, see ei lahenda pühapäeva probleemi ära. Ja siis nüüd jõuame see pühapäeva juurde, et tark punktisüsteem oli selline minu üsna pask tõlgi, olgem ausad. Et põhimõtteliselt point on see, et superralli süsteemis liikujad ja kõik saaksid rohkem punkte, et jah, vältida seda, et see 3 kiiruskatset venitaks, aga mure on, aga nad ei ole vist, seda hea punkti lahendust ei ole siiamaani olemas. Ma kardan, et see nagu, ma arvan, et nad kardavad seda, et jälle tekib mingisugune nii-öelda ühe inimese poolt, ühe sõitja poolt selline ülemvõim on ja. Loogika vist ikka see, et sul ei tohi saada ralli teisena lõpetaja rohkem punkte kui ralli võitja. Et see vist on see, et see on vist see kõige suurem mure. See on päris suur risk. Eks seda ongi keeruline kokku panna, et võib-olla kõige mõistlikum oleks see tegelikult, mis on junior WRC-s, et me ei hakka siin jagama, ma ei tea, iga katse eest mingit 5 punkti või päeva eest, siis pühapäeva eest 5, 4, 3, 2, 1, et võib-olla anname siis 4 katset on, et iga katse on võimalik punkti peale sõita. Samas jälle iga ralli, siis me teame, et on võib-olla 2-3 venda, kes suudavad ainult sõita, et mida need teised 5-6 venda teevad, need ikkagi tiksuvad rahulikult, sest nad teavad, et nad ei suuda neid katsevõite võtta. Et see ka ei ole nagu parim lahendus. Lõppkokkuvõttes on ikkagi see, et midagi ei ole teha, et kuidagi põnevaks saada, siis tuleb leida võib-olla mingi kombinatsioon, kas katsevõitudest ja päeva, nii-öelda pühapäeva kokku panna, et kes kui palju punkte saab. Et eks see selles keeruline lahendus oli. ERC-s oli kunagi kasutati mõned aastad tagasi sellist punkti lahendust, et ka päeva kokkuvõtete eest jagati punkte. Ma ei mäleta, kuidas see nüüd oli, kas mingi 3-2-1 näiteks või midagi sellist. No see on mõnusalt segane mõnes mõttes. Jah, et see võib jälle tähendada seda, et Rovampere tuleb, võidab 3 päevad ära ja võtab rallivõidu ka, et siis ta nagu ühe ralliga tõmbab sellised punktisaagi kokku, et nagu 4.-5. ralliks on nagu juba igav. Et hästi-hästi keeruline teema ja ma arvan, et seal ei olegi ühest õiget vastust sellele ja ma arvan, et kuidas see asi laheneb, on see, et seda tuleb testima hakata. Et meil ei ole mõtet nüüd jääda järgmised 5 aastat lootma, et see lahendus toimib ja nüüd võtame selle, et tegelikult proovime. Samamoodi nagu Shakedown kvalifikatsioonina. Proovime, kas töötab, ei tööta. Proovime see ühte punkti lahendust pühapäeva, kui ei tööta, võtame teise lahenduse, et rallit ju peab veel nagu jube kaua sõitma. See oli julgustada, see sama tull ütles, muudatusi tuleb. Et tuleb kõik need asjad, mis me siin läbi teeme, kindlasti tuleb kõik. Aga et nad ei taha seda sarja tuksi keerata, aga muudatusi tuleb. Nad ei saa tuksi keerata, see ongi tuksis juba. Siin saab ainult asja paremaks teha. Siin saab ainult asja paremaks teha. Roos, et täna nii negatiivne. No nii, lähme edasi. Võtame siis küsimused ette. Raske. Palju sa vadasid? 3 tundi. 3 tundi. No siis saad Anders. Ma vaatan, kas ma siit eestpoolt midagi ei unustanud. Okei, Raivo. Kuidas ekipaasid orienteerivad ühelt katselt teisele? Et kas on mingi GPS, Google Maps, kuidas see käib? Väga lihtne. Ralli alguses antakse roadbook ette kaardilugejale. Ja roadbookis on iga kurv kirjas, kuhu minema peab, et kui sa service park out'i lähed, siis
toome näite on 30 meetrit, pööra vasakule, 50 meetrit, pööra paremale sealt foorist ja nii edasi ja kogu ralli distants 1000 kilomeetrit on niimoodi välja toodud raamatus. Et ei ole niimoodi, et kuskil taskust paned Waze'i tööle ja sellepärast nad jäävadki politseile vahele kiirusega, et oleks Waze'id ja siis ei jääks. Ja ei, selles mõttes ikkagi kindel trajektoor on, kus nad võivad sõita ja nad ei tohi sellelt mööda kalduda. Et kui sa kaldud sellelt mööda mingi mitte et mida sa ei suuda põhjendada, et miks, et kui sa eksisid ära, Kardluga eksis ära, aru saada või ei tehta midagi. Aga kui ikkagi mingil põhjusel sa hakkad üritama Waze'is kiiremat teed leida, et katse startivad ja siis see on ikka trahvitav. Aga see vist peale viimast kiiruskatset vist ei päde, sest nii kui ma peale Rally Estoniat seal jalutasin Tartu peal, siis minu arust iga vend sõitis ise teed pidi sinna silla juurde. Ei, ikka pädeb. Ikka kindlasti pädeb. Lõpuni välja kuni parkferme inni. Minu meelest mingi vend lasi sealt poolt ja Ruskil lasi sealt poolt ja minu meelest kõik lasid eri otstest. Seal kindlasti oli mingi loogika, et võib-olla oli kuskil mingi tankimine vahel või midagi, et siis nad, ühesõnaga sul võib tunduda, et kuskil on tankimist tiirutatakse või mingi pesemine näiteks, et mõni läheb pesulast läbi, mõni ei lähe. Et ühesõnaga, iga kurv on ette märgitud roadbookis, mis tuleb läbida roadbooki järgi. Ja mis me siis võtame Rallelt ka küsimusele? Kui ma räägin siin, nii palju suu hakkab kuivama. Jaa, õige. Ma fikseerime siis uuesti ära, et kas seda läheb auhinnaks alkoholi vaba. Fikseerime ka. Ma fikseerin mina selline alkoholisõber siiski. Ma ütlen, et see on alkoholi vaba õlu. Ei maitse absoluutselt nagu alkohol. Selles mõttes minu see on mingi RNV maitsega. Kas sa teed head reklaami endale? Aga see, see on päris, aga see maitseb nagu päris. Selles mõttes reaalselt. Kusjuures maitseb väga sarnaselt. Kui mulle antaks kätte, poleks seda punast, seda alkoholivaba asja, ma arvan, et see on päris. Selles mõttes, et ma ei tea, kas see on hea või halb. Tegelikult on hea, selles mõttes, et näed, sa saad džinni lasta ja saad rooli minna. Saan autoga Rakveresse sõita džinni põrk käes. Jah, ma arvan, et kindlasti tee seda. Hübriidi teemal Rallet, võtame selle teise. Siis Latvela rääkis, et tal oli algus veidigi arusaamatu, kuidas tulla toime sellega, et hübriidi tööle hakates tikub saba alt ära minema. Et Ralle olevat talle mingeid asju soovitanud, et kuidas see hakkama saada. Et kas siis küsimus laias laastus, et kas hübriid annab jõudu ainult tagasillale või mis on selle taga, et saba läheb alt ära? See kindlasti ei anna ainult tagasillale, aga seal võib olla mingi loogika, et kuidas see jaotub seal. Selles mõttes, et see annab päris korraliku boosti ja tegelikult esimestel rallidel kõik sõitjad olid natuke raskustes sellega, et pole harjunud, et järsku nagu selline boost tuleb taha ja lähebki alt ära, sest sellist jõudu pole varem WRC autoga sõites tundnud. Nii et ma arvan, et see on lihtsalt harjumise asi ja ralli lõpuks ta enam ei kurda selle üle. Aga selles mõttes see on nagu päris teema oli, kui need ralli 1 autod tulid, et sõitjad vahepeal ei saanud hästi hakkama ja oligi väga palju momente, kus läksid gaasile ja tagaotsa läheb alt ära, et see jõud on lihtsalt nii suur, mis sinna läheb. Et selles mõttes Latvala kindlasti natuke on vaja harjuda ja nii on. Ta küsis ka see hübriidi mäpsi kohta, et kuidas see siis, tema arvab ka, et on tepsiga seotud, aga ma saan aru, et see, mis rajalõikudes kasutada, mis see loogika on, seleta siis Kallele see osa ära. Üldiselt ikka kasutatakse igal pool. Et kui see olemas on, siis äkki Montes oli mingid katsed, kus ei kasutatud. Lihtsalt siis nii libeli, et pole mõtet kasutada ja Montes tihti peale, kui on lumine, tuleb ette selline asi ka, et keeratakse auto road mode'i. Küsimus, et kas võib suvalises lõigus kasutada või on kohad ette näidatud? Ma arvan, on küsimus. Sa mõtled katsel? Jah. Katsel on kogu aeg peal. No. Et seal ei ole sellist asja, et kui ei ole mingit põhjust, et seda välja võtta, siis ta on ikka kogu aeg sees. Et nagu ma ütlesin, et kohad, kus välja võtta hübriid on tõenäoliselt näiteks Monte jää peal, et sul ei ole selle poweriga midagi teha, et sa tahad nagu isegi sellest tavapowerist lahti saada, et see auto kuidagi seal püsiks. Hübriidi kohta veel nii palju, et see Lappi ütles, et sellega oli natuke, või Sunnina ütles, et natuke keeruline oli harjuda, et ei olnud sellist asja nagu vana WRC-ga, et sa tuled pidurdad viimasel hetkel ja keerad kurvi, nii-öelda rattad blokki, et rattad on nagu blokeerimise ääre peal, et seda ei tohi juhtuda, et rattad peavad olema nagu kogu aeg jooksmas ja peab alustama pidurdamist varem, et ei tekiks blokeerumist. Et see vahe oli küll, mida ütles Sunninen, ka jälle nagu sõiduvaate punktist. Nii, me vaatame siis ennustus, on sul lahti ennustus? Mul
arvutin, mis pärast katsis ei tööta praegu jälle, mis teeb mul võib-olla plotimise sorteerumiseks täna. Kahjuks on VRC-s on 2 sees, nii et pane siis tavalise veega. Ma kasutan autoralli, MM autoralli, ma väldin sõna. Nii, mis ennustus? Fantasy VRC, mina ütlen kohe ära, mina kuna ma teist rallit unustasin juba ennustada, siis ma ilmselgelt rohkem ei ole teinud, sest et sa tahad kas võita või mitte midagi? Jah, ma olen selline, räägi, kes juhib ja siis teeme enda ennustused. 360 osavõitjat esiteks, täitsa viisakas number. Juhib, minu meelest kohe võtan lahti jätkuvalt Georg Kuitar, kes on juhtinud seda terve hooaja läbi ja juhib 25 punktiga. Teisel kohal on mingi nimi, mida ma ei suuda välja hääldada. Clonical. Ja 3. Rainis Kallis 379,5 punkti. Päris tummiselt panevad seal ees ausalt öeldes. Mitmes sa oled? Mina olen 28 ja 350 punkti. Tegin enda ennustuse ka ära. Ma kohe vaatan, mis ma panin siia. Ma enne ütlesin ka sulle, et ma olin natuke raskuses jälle selle komboga, see Lappi, Evans, Neville. Et kõiki 3 ei saa ju panna. Tahaks kedagi veel sinna top 5 panna, nii et minul tuli niimoodi see ennustus, et Rompera 1. Sama. Ott Tänak 2. Sama. Esa-Pekka Lappi 3. Sama. Elfin Evans 4. Sama. Teemu Suninen 5. Vaat siin mina läheks kinda peale ja ma panin endal kiireks Neville. Tahtsin isegi panna, aga sa vist küsisid enne saadet, et miks ma Neville ei pannud, siis ma ütlesin, et ju siis juhtub taga midagi. Kõik ei mahu iga kord top 5, nii et see kord jääb Neville top 5 välja. Kas see, et meil on täpselt sama rivi suuresti, kas töötab, et tuleb päris igav ralli? Või see näitab, et jõujooned on midagi selged? Jah, selles mõttes võib olla päris, ma arvan, mida järeldada, et need, kes me siia panda oleme, vähemalt esikolmik, ma arvan, kõik ootavad seda. Ja ma arvan, et kui me näeme, praegu meil ei näe, kui esimene katse hakkab, siis me näeme, mis teised ka on pannud. Ma usun, et päris paljudel on selline kolmik seal. Ja see, mis erinema hakkab, ongi 4.-5 koht tõenäoliselt, et Evans, Sunninen, Neville ja Lappi ka, et kuidas need seal siis pandud on. Tõenäoliselt, ma arvan, et nad on ilmselt kõige tugevamad. Pigem loodaks, et Ott suudab seal poodiumil olla ja suudab vähemalt teise koha võtta. Et mul usk on jätkuvalt, et see ralli võiks olla äkki selline, kus puhtalt kiirusega, nagu kui eelmist aastat vaadata, siis ta tuli ka mitte kõige parema autoga, et ta ei olnud autoga rahul ju tegelikult. Ja ülikõva ralli oli. Et täna on sarnane seis jälle, autoga rahul ei ole, aga ise ta kindlasti Soomes on üks kõige kiiremaid mehi, nii et loodame. Kuule, meil on varsti juba tund täis. Mis siis täna on siis neljapäev, kes kuulab seda reedel või laupäeval, siis teate, et see ma räägin eilsest päevast. Neljapäeval siis täna avatakse ralli siis õhtul 7.05 legendaarse Harju kiiruskatsega. Tead, mis on või? Mind ükskord pandi niimoodi Harju katsel starti, et ma juhtisin rallit. No nii. Ja juhtisin päris tükk aega. Selge. See on hea story, siia lõppu, räägi. Ja ma ei mäleta tegelikult, kuidas see oli ühesõnaga. Mind tõsteti suht ette startima, ma arvan, et ma olin mingi 5 startija vist. Ja siis pärast oli veel seal mingi R2. Kas teised olid mingid lapsed, kes Lapsed, ma olen 18 peab olema startida. Et ma arvan, et seal oli mingi 25 autot õppudelt, kui ma veel olin ralli liider Harju katsel. Lootsid, et katestatakse kiiruskatse. Kas olid niimoodi? Palun. Ei olnud, aga screenshotid ma tegin ära igal juhul. Ja ülejäänud päevad hakkavad üsna vara. Reede hakkab 8.05, laupäev hakkab 8.05 ja pühapäev 7.53 ehk pikad päevad jälle. Ma muidugi blogijana natuke virisen, et reedel 8.05 algus ja Harju lõpetab, ütleme kella 9, siis on selge, ehk siis jälle selline mõnus 13-tunnine andmine. Soomes on ikka selles mõttes üks pikemaid rallisi, ma arvan, päeva mõttes, et pikad päevad, pikad kiiruskatsed ja ülesõidud ka sellised päris arvestatavad ja palju politseisi, Soome politseisid on raja ääres
kiirust mõõtmas, olen ise paar korda noomida saanud seal ralli autoga, et võtta rahulikumalt. Aga ei, kindlasti tuleb väga ralli ja Soome on kindlasti kalendri üks ägedamaid rallisi. Sellest pole kahtus, nii et ma arvan, et tuleb väga lahe nädalavahetus. Ja nagu siin taustal ka võib-olla näete, kes vaatab otse, et tegelikult rahvamassid olid juba täna testikatsel oli tegelikult jõhtralt rahvast. No see on ikka korralik laulupidu Soomes, et sama mis Eestis, et Soomes on rallifänne palju, nii et see on äge. Inimesed pole paremat teha, neljapäeva hommikul kell 9 vaadata testikatset, tuleb välja. Hea olu ühiskond vaata, selles mõttes kohe näha, et selles mõttes, et eestlane peab võib-olla tööd tegema veel, ülemus äkki laseb reede ja annab pool päeva vabaks, seal linn on tühi. Kõik lähevad rallile, nii on, Jyvaskylas lähevad ikka kõik kohale. Ja mis on see lõpetuseks ka e-audis, et kui enne polnud seda lepingut promootoriga Jyvaskyla rallil, oli väike oht, võib-olla ei olnud väga oht, mingi väike oht oli, et kas jätkab või midagi, siis Rolberts aastaks löödi käed ja Jyvaskyla ütles, et linn ja Roruse ütles, et majanduslikult nii kasulik ja äge, et loomulikult see on meile nii oluline siin majanduslikult kasulik ja on hea pildis olla, et muidugi peab siin ralli olema ja pole küsimuski vastupidiselt Eesti riigile. Ma ei tea ju, ootame, mis arvatakse asjast. Et ma saan aru, et leping on pakutud nüüd korraldajale. Ma sellepärast torgingi, et kui soomlased saame meie ka, eks ole. Ma usun ka, ma arvan, et Rally Estonia siin Eestis on piisavalt kanda kinnitanud ja kõik, kes seda raha jagavad, näevad seda, nii et tõenäoliselt saame äkki, loodetavasti saama oma 3-aastase lepingu kätte, siis on kõik hästi. Jah, Peep Pahv, nii tuli tund Peep Pahv sõi, et me vahepeal siin rääkisin, vaatasin, pole hullu. Et las toodab Ludere, ma teen lõppu, teen sõnad siin õige, eelkord unustasin ära. Ludere siis Delfit, nagu ikka, me oleme vist ainus väljanne, kus on oma kaamera kohal, et näete eesti keeles Ott Tänaku intervjuusid, näete koha pealt, ma arvan, et Peep Pahv teeb ka mõne päeva kommentaari ja annab muud infot sealt, loomulikult on eetris üleval ralliblogi läbi nädalavahetuse, mida siis mina ja Kaspar Ruus teeme ja homme on saade eetris, ma selle 2030. 23, no jah, sa tead peast neid asju. Ma pean hakkama Rakverest sõitma, ma pean planeerima seda asja. Et homme siis 23, kes tahab otse meid vaadata, loomulikult on saated üleval nii Spotify's, Delfi taskus kui ja IAS muus podcasti keskkonnas. Ja kas mul on veel midagi vaja lisada? Vist ei ole, kõik on öeldud. Ma arvan, et sa oled rääkinud tänaseks piisavalt. Siit on mõistlik otsad kokku tõmmata. Jah, tõmbame otsad kokku, et oli meeleolukas, näeme homme. Homseni. 6. käigu tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele. Kärrista mõnuga, sest Metabo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele varguse vastase kaitse. Metabo full service ainult Stokkerist.